Huijak koktwmani bisingtwi Sangrong salo Kolomsora thanani Bagber Panchayat, Boxanagar Block tei ITI College Tila amchaini kaitham thaio 7000 sidi buphang tankha police. Hatio aboni hati dor 5 lakh hai wngnai hwnwi sakha police. Swkangni simino Kolomsora thanani police rokni thani koktwma sokpaijak tongmani Kolomsora thanani Bagber Panchayat, Boxanagar Block tei ITI College Tila amchaini kaitham thaio kwbangma marini sidi buphang kaijak tongo hwnwi. Sangrong salo Kolomsora thanani Inspector Bidya Debbarmani twi dulmung bai logio CRPF ni jawan rokno twlangwi Bagber Panchayat, Boxanagar Block tei ITI College Tila amchaini kaitham thaio sidi buphang tanani ongkhorkha Kolomsora thanani police. A salo bebagwi 7000 sidi buphang tankha police. Hatio aboni hati dor 5 lakh hai wngnai hwnwi sakha police. আমরা বাগবের পঞ্চায়েতের পিছনে একটা সন্ধান পেয়েছি গাঁজা, এখানে চারটা পাঁচটা প্লটের মধ্যে গাঁজা হচ্ছিল। তো টোটাল পাঁচটা প্লটের মধ্যে আমরা গাঁজা ডেস্ট্রয় করেছি। টোটাল ধরুন না 6000-এর মতো গাঁজা হবে, 6-7 হাজার হবে গাঁজা, ব্যাস ডেস্ট্রয় করেছি। এই অভিযান কি আগামী দিনে জারি থাকবে? হ্যাঁ, এই অভিযান জারি থাকবে। কারা কারা ছিলেন আপনারা এই অভিযানে? এই অভিযানে ছিল আমাদের ইন্সপেক্টর বিদ্যা দেববর্মা, সিআরপিএফ এবং আমরা police staff. Sidi buphang tanmani yagulo petrol bului sogwi kabukha naimwthang bedekni adongrok. Phainai salobo obohai beremni saktharmung choyawi tongnai hwnwibo sakha police. Bureau Report, Chini Khorang.